ai kay haideno khangde. I'm very happy today. Record tauba yagadra yenge mati am khatang ang odana ningsingduna leire ha sei ba kau ke ngamre tarimre sakya sai sojo phawdragana ai leiste mai konjil diana pase line te hawti ngamde ma ngam tanguna na bonase yaradi imphal da record torgo phumi ni dana ai su khaline matamda aikhoigi karimata kanadaba kanguda pigadaba nate lemna layeng sin pibiba cancer hospital porpa kanguda pigani BJP leirabadi thajaba lei hanubi jingjang asidi loina hatu kutari taunu khate taunu masiji hanubi jing loina hatu kutari madu kaubiraganu kubagekpa marka aibo muka nungsibiu oi thamba lekpa marka taunu Ai chale. music Sauki nang tapta ko nang sugat ka nang pai thuki nang